Хымз инарзынаԥшуа ақалақь школқәа рҵаҩцәа ари аицлабра аҽазыҟаҵара иаҿын. Аротаҿы ахымҩаԥгашьа, ацәаҳәа ақәгылашьа, шьаҿеиқәшәала амҩасра, алеишәа уҳәа абарҭқәа зегьы ирыцклаԥшуан. Ажәакала, Аиааира ду 80 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы имҩаԥгаз аицлабра аҽалархәра ашколқәа зегьы ҭакԥхықәрала иазнеит. Маи мза 9 арҭ ахәыҷқәа, ҳара ҳашкол ахәыҷқәа иалахәхоит имҩаԥысуа апарад аҿы. Иахьа, нас, аконкурс ҳасабала, нас, ахәыҷқәа иалахәуп аконкурс, ирылшогьы дҳарбап ара ажиури. Аҽазыҟаҵара ҳаҿын хымз раҟара. Иреиӷьу ахәыҷқәа, иаҳа иазыҟаҵоу ахәыҷқәа иахьа абра иааҳгеит. Алҵшәа шыҟалогьы ҳбап. Ҳгәалаҟазара бзиоуп. Имаҷымкәа атренировкақәа ҳаман, ҩынтә-хынтә, амчыбжь азы. Иахьатәи амш, хымԥада, ҳашкол азыҳәан, насгьы ҳаԥсадгьыл зегьы азыҳәан иаҵанакуа даара ирацәоуп азыҳәан, зегьы даара пату ақәҵаны, азҿлымҳара аҭаны даара атренировкақәа мҩаԥаҳгон. Ас еиԥш иҟоу арратә-патриоттә зыҟаҵарақәа ақалақь школқәа алархәны аныҳәақәа раан имҩаԥаагоит, уи иабзоураны аҿар еилыркаауа, рхаҿы иаанхо рацәоуп. Ҳахьыҟазаалакгьы агәалашәара еснагь иҳацзароуп, лҳәеит Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭа аспециалист Марина Арышԥҳа. Ари аконкурс мҩаԥаҳгоит ҳара есышықәса. Сынтәа уигьы традициала иацаҳҵоит. Ҳәарада, иахьа имҩаԥаҳго аконкурс азкуп аибашьра дуӡӡаҟны аиааира 80 шықәса ахыҵра. Аҵаҩцәа, шәара ишыжәбо еиԥш, даара ирҭахны иалахәуп ари аконкурс. Ашықәс, аҵарашықәс аҩныҵҟа рҽазыҟарҵоит. Иахьа иаадырԥшуеит ирҵаз, ирдыруа, ирылшо зегьы. Уи инамаданы аиааира зго рыдныҳәалоит, иранаҳшьоит аҳаҭыртә шәҟәқәа. Идырым асолдаҭ ибаҟа аҿаԥхьа. Аицлабра иалахәыз ашәҭқәа анышьҭарҵа ашьҭахь ииасын аконкурс ахәҭахьы. Аӡбаҩцәа рҽеихшаны ахәыҷқәа разыҟаҵара гәарҭон. Шьаҿеиқәшәала амҩасра ашьҭахь досу рҭыԥқәа рҿы ирырҭоз адҵа нарыгӡон, анаҩс игон аибашьра иалиааз ашәақәа. Иԥышәауа ҳнеиуан, ҳамч еизакын, аиааира ҳашьҭан, аиааира ҳҭахын, иҩагылт ашықәс. Абасала, 14 школ реиҳабыратә классқәа рҵаҩцәа ирымоу арратә зыҟаҵара аарԥшра рылшеит. Аӡбаҩцәа хҭыԥк алыркааит, иара убасгьы иҟан агран-приқәа ҩба. Ақалақь школ дуқәа рыбжьара агран-при анашьан 14-тәи абжьаратә школ, актәи аҭыԥ ааннакылеит 11-тәи ашкол, аҩбатәи 12-тәи школ, ахԥатәи абжьбатәи ашкол. Ашкол маҷқәа рыбжьара агран-при агеит ахԥатәи ашкол, актәи 10-тәи ашкол, аҩбатәи аҭыԥ ааннакылеит аԥшьбатәи ашкол, ахԥатәи афбатәи ашкол. Фатима Гергиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.